Diyos marahinaga sa inyong mga tugang, matindog po ang gabasasin po na niyato, ang novena para kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels, choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom, discipline us with your truth, console us with your tenderness, protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with a strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Lord Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus,
graciously hear us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointments, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritates us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. Let us pray. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern whom you do solidly establish in your love. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi ilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan na mamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kay ni, naglalawigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming magbibirikan kundi ika mamamoto na ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sangaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukawan ka, boss. Sa girare Diyos marahay na aga sa indo mga tugang, an sa tuyang mga intensyones. Sa ngunya na banal na Eucharistia, iyo ang mga minasunod, pasasalamat for the gift of life,
ni Rose Nabor, asin pasasalamat ni Martin Anaya and Olivia Marie Kaime. Siring man, igwa man espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya. Si Rosie Asupardo Catara and family, siring man igwa man espesyal na intensyon to pass the exam for sanitary engineer licensure exam si Bernard Laurel Apostolero, to pass the National Council Licensure Examination, NCLEX, dulot ni Cherry Irene Breeze. Siriman for successful spinal surgery ni Arnel Andal, dulot ni Maria Corazon Andal. Igawa man espesyal na kahagadan si Evelyn, asin si Jefferson Ryan Lee, for safe travel man ni Joseph and Connie Minya and family, para man sa guidance phone interview, dulot ni Ann. Igwa man espesyal na kahagadan si Domingo Peñaflor and family, siring man si Josel Asaytuno and family. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Hihino, dulot kan Asupardo asin Cantara families. Julianito, dulot ni Tesdi and family. Jose Rodolfo, dulot ni Maria Rochelle Masinas and family. Sa kalag ni Policarpio, dulot kan si family. Kay Tirso, dulot ni Dr. Jean Mirandilia and family. Para man kay Melton, Antonio, Maria, Jose, Josefa, Jovito, dulot ni Tesdi and family. Para man sa kalag ni Rogelio Sr., dulot kan Nas family. Asin sa kalag ni Hector, dulot kan ni Babes Breones. Matidog na po ang gabos, asin awito niyato, ang awit sa pagpuon. Good morning po. Good morning. Sagaran ka nama, kanagi, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Aldaw na Lunes, espiritu. espesyal niya itong idinudulot ining Santa Misa sa pag-arang, asin pagtaong onra sa mahal na Santo Niño. Siringman sa aldaw na inipet sa 26, ginigirumdum niya to ang memorial ni San Timoteo, asin San Tito, Saint Timothy and Titus, mga obispo kan sa tuyang simbahan kaibahan na mga misyonero ni San Pablo. Hagado niya to manan sa indang tabang asin intersesyon tanganing padagos niya tong may sa buhay ining missionary spirit na dapat igwa kita bilang mga parasulod kan sa tuyang kagurangan. Kunyan midbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang ihagad ta ininintawan sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sa rabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makurit,
sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuling sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, sindarhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamibi kita, O Diyos na nagbiyaya kay San Timoteo asin San Tito, nin mga sa apostol nakabagsikan, warasan, hulikan sa indang pamibi, namantang kami nabubuhay sa panahon na ini, na matanos sa sinbanal, magkanigong makaabot sa langit noon na eerokan. Huli kay Hesu Kristo, kagurang na niya mo, sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matugaw po ang gabos para sa liturhiya, kan tataramon asin himateo niyanto, an enot na pagbasa. Ginuno sa ikadwang libro ni Samuel. Ang gabos ng mga tribo ni Israel, nagduman ki David sa Hebron asin nagsabi, kami mga kadugo mo. Kaitong mga aldaw, maski kan si Saul, iyo pa an samuyang hadi. Ika ang nagdara kan Israel sa gabos niyang pakilaban. Asin ang kagurang na nagsabi sa imo, ika ang magiging pastor nin sa kuyang banwaan na Israel. Kaya ang gabos ng mga gurang sa Israel, nagdulok ki David sa Hebron, asin si Hading David, nakipagtipan sa inda sa atubang nin kagurangnan. Dangan linahidan ninda si David na maging hadi nin Israel. 30 taon ang pagkagurang ni David kan siya maging hadi. Asin naghadi siya sa laog nin 40 taon. Duman sa Hebron naghadi siya sa Huda, 7 taon may 6 na bulan. Dangan sa Jerusalem, naghadi siya sa bilog na Israel, asin Huda, 30 may 3 taon. Si David asin ang sa iyang mga kampon, nagduman sa Israel, asin nakilaban sa mga Hibosyo na nagsabi, dai ka makakalaog digdi, an mga buta asin mga pilay, iyo an mapugol sa imo. Naanbot sabihon, dai nanggad makakalaog si David. Alagad, nabihag ni David ang karigunan ni Sion, na iyo ang syudad ni David. Nag-urog ang sa iyang kapangyarihan, asin ang kagurang ng Diyos nin mga hukbo, yaon sa kaibahan niya. Tataramon kan kagurangnan. Sa Diyos. An sa kuyang pagkamaimbod asin pagkamot mapapas sa iya. An sa kuyang pagkamaimbod, asin pagkamuot, mapapasa iya. Sa sarong bisyon ka ito, nagtaram ka sa imong mga surugoon. Sa sarong bantog na paralaban, itinao ko ang korona. Sarong barubata, ang pinapaghadi ko sa banwaan. An sa kuyang pagkamaimbod, asin pagkamuot, mapapasa iya. Pinili ko si David na sa kuyang surugoon.
Linahidan ko siya kanlananin sa kuyang kamahalan. Ansa kong kamot magdadanay sa iya. Ansa kong takyag magpaparigon sa iya. An sa kuyang pagkamaimbod asin pagkamuot mapapa sa iya. Ansa kong kaimbudan asin pagkamuot mapapa sa iya. Asin huli kan sa kong pangaran ibabantog siya. Ibubugtak ko an sa iyang kamot sa kadagatan. Asin ang tuon niya diyan sa mga salog. An sa kuyang pagkamaimbod asin pagkamuot mapapa sa iya. Matidugan ka boss sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sa mga tatarangan mo, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga eskriba hali sa Jerusalem nagsarabi na sinaniban si Jesus ni Beelzebub asin siya nagpapaluwas kan mga demonyo sa kapangyarihan kan hade kan mga demonyo. Pinaapod niya sinda asin sinabihan, paanong mangyayari na si Satanas paluwason ni Satanas? Kung ang sarong kahadean na babanga, ang siring na kahadean dai nagdadanay. Kung ang mga kaayonin sarong pamilya kahadean ni dai nagkakauriyon, ang pamilyang iyan dai nagdadanay. Kaya, kung si Satanas laban sa iyaman sana, asin nababanga, dai magdadanay. Iyo yanan sa iyang katapusan. Dai ni minasanakat asin minahabon sa harong nintawong makusog, kundi ngo na inigapuson. Dangan kan naghapos na, dangan na siya makakahapon. Totoong sinasabi ko sa Indo, ang gabos na kasalanin mga tao mapapatawad, sagkod, ang gabos na paglanghad na sa Indong sabihon. Alagad, ang minalanghad laban sa Espiritu Santo, da ipapatawadon sagkod paman. Nakaginiponin kasalan na daing katapusan. Ini sinabi ni Jesus na sabi ninda, igwa siya nin marumpot na Espiritu. Nga tugang marahay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning po. We are supposed to read the Gospel according to Luke. Pero ang nabasa kong Ebanghelyo ni San Marcos. Nga kisan Lucas ang Ebanghelyo, dahil tangon yan, pinagigirumdom niya to ang memorial ni San Timoteo asin Tito. Ang Ebanghelyo manunungod po sa, ang prinipararan kong Ebanghelyo, manunungod sa pag-apod, asin pagpadarakan sa tuyang kagurangnan sa iyang mga disipulos, 2 by 2. And they were given the mandate na day magdara nin anuman to travel light. Si ini si San Timoteo asin Tito, bako sindang mga superstar, bako sindang mga popular na disipulo. Sinda po mga kaibahan na misyonero ni San Pablo. Naglibot sa manlaylay na lugar. In fact, both of them became bishops. Naging mga obispo kan sa tuyang simbahan. They were trusted co-workers of Paul. They were sent, they were guided, they were corrected, and of course, they were encouraged. And sa Ebanghelyo that we are supposed to, hindi ko aram kung si Say Masala, so sa Kristan, day priniparar sa Ebanghelyo ni San Lucas, o baka supadi, day nag-coordinate sa Kristan. Bagay na maray ining pagkabuhay ni San Timoteo, asin San Tito. Sa Ebanghelyo niya to ngunyan, pinapadaraman kan kagurangnan,
and sa iyang mga disipulos 2 by 2. Namagisa ng araw kay San Tito asin Timoteo na simple but mga focus hinda sa saindang misyon. So ang ang magayon na punto na sa tuyang paghurup-hurupan digdi, iyo po ini, that mission works best when we go as sent people, not as self-important people. Pag nagmi-mission, bako so sa diri mo, ang tigdadara mo. Yan. Bako ika ang nagpapasikat. Kaya kung ang padi nagiging sikat, sala na iyan sa iyang dapat na maging misyon. Ang dapat na ipapamidbid niya, ang dapat na maging sikat, iyon sa tuyang kagurangnan. Kung kitang mga servidores digdi sa simbahan, ang katuyuhan ta magpasikat, sala iyan sa katuyuhan kan sa tuya pong pagmisyon. Kaya, pinadara niya ining mainot sa iya. Kung nadangog ta sa Ebanghelyo, na dapat niya tong nadangog, as in binasa, yan, pinaenot niya ini. They sent them 2 by 2 ahead of him na manginutan sa iya, not to impress, not to collect applause, tanganing pagparakpakan, tanganing impress ang mga tao, kundi ang sa indang pinakamisyon, iyo po na ipreparar, ang puso nin mga tao, magbulong, asin ipag-anunsyo o ipahayag ang katuninongan sa kinapan. Asin ini ang sinabuhay mismo ni Saint Timothy and Titus sa indang buhay bilang mga misyonero. No grand speeches, kundi ang pagigisa ng dayupot sa indang misyon. Gari kitang mga yaon digdi involved sa parish ministry. Day man kay puhan tanin tarpulin na ako ngaya ang lector for the day, ako ang commentator for the day. Minsan day man kay puhanin anong apod kay ribbon cutting. Ako ngaya magiginang lay minister. Day nga ni kitang mga sweldo. Daying 13th month pay. Pero padagos-dagos na ang pag-ibo niya to kan sa tuyang mission. Ikadua, sa ultimong parte kan Ebanghelyo, they were given a warning. So pagpadara sa mga disipulos, tinawan sila ni Marley na dapat sila mag-travel light. Day magdara nin anuman, ni supot, ni sandalyas. Kundi, ang imbitasyon, iyon na padagos na magsarig sa satuyang kagurangnan. Padagos na magtiwala sa kagurangnan. Less baggage, more trust. Less talking about ourselves, more listening to people's pain. So ano ang mga magayuno na leksyon na mano dan tadigdi? Kita, pinapadaraman. And we go where we are sent. Sa pamilya ta, sa place of work ta, maglingkod kitang may dara na kaugmahan. Ako every time na may nagsisimba digdihali sa previous parish ko, tigahapot ako, kumusta ngaya, Father? Ang sa imong bagong assignment, ay sabi ko, maugma. Ngata, tadaradara ko ang kaugmahan. Sa man kita magduman, dapat naglilingkod kita, nagmimisyon po kitang maugma. And sana, sa lugar na kung sa inyaon kita, magimanlugod kitang mga instrumento kan pagbulong nin mahal na Diyos. Ibig sabihin, padagos na nagtataon nin mga marahay na tataramon, nagpapatawad, nagpapasensya. Taiyan ang paagi na kung sa tuya man na babaling ibog ang kahadayaan ni Diyos. So, sinuultimo, of course, kita magdara nin katuninongan bago kita maghatol ang sa tuyang unang presensya bago kan sa tuyang pagtukdo. Iyan ang pagirumdom sa to ni San Timoteo asin Tito na ang pafiestahan sa tuyang celebrar mo niya. Na ang simbahan grows, ang church grows not through flashy missionaries, but through faithful disciples who show up, who stay humble, and keep going. Amen? Ngaran ka na ba, Aki Espiritu Santo? Amen. Ma-remind lang po ako, if you are inside the church participating within the Mass,
when you are about to stand, please stand. I saw people na kasubago, dahil nagtitindog, dahil nagpapartisipar. If you are here to attend the Mass, please participate actively. Otherwise, I will call your attention later on. Pag nahiling ko kamong dahil kamo nagtindog, dahil kamo nagtuk, bless the Lord, Lord, God of all creation, give us me and this bread to all nations given. Sa kapwa, magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurang na naatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan, namibibi kami, ako ang mga atang kan sa imong banwaan na idinulot sa kafiestahan ni San Timoteo asin San Tito. Asin, kaugayeng gibuha kaming maninigo sa dalisay na puso. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu. mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Huli ta sa fiesta o memorial ni Santo Tito asin Timoteo, pinapaugma mong gayuan sa imong simbahan na pinapakusog kan panalmingan nin maki Diyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramo na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya, kaiba, kan kadakul-dakul na angheles sa sinsantos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. An langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ni ka nang ganan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan. Kan siya, sa rugaring yang buot, pinasaluhiban, sagkod sa pasyon, nagkua, siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaakiri, itinaos sa iyang mga disipulos, naan sabi, mag-ako kamugapos asin magkakan kay ni, taynian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugapos asin mag-inom kay ni. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asing danay natipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako.
Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaibahan si Santo Tito, asin Timoteo, nakaidtupang, nakapagayagaya sa imo, magkani kong magin kairas, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ngunyan, mamibi po kita, kan pamibi, na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-daw, itaon mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namimibi kami kakurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglao masin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig ko na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asil sa Sa imong tuya mo niya espiritu. nahihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban tawi kami nin katoninongan. Atugang uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibig kita. Kagurangnan, samuyang Diyos, ang mga sakramento na samong inako, magpabasog sa pagtubod na iyan, na tinukdo sa paagi din paghulit kan mga apostoles, asin bantayan, huli kan pagmakulog ni San Timoteo asin San Tito. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Salamat po sa inyong kapos, lalong-lalo na sa mga naglingkod sa tuya pong misang unyan, sa choir, sa live streamer, sa tuya pong lector, commentator, mass collectors, and sa tuya pong ginagalangan na sakristan. Salamat po. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan, lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton asin maherakon sa intersesyon ni Santo Tito asin Timoteo. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. One day to this island as gift and in pledge, God sent you to us, O beloved Son, as always you have been the light of our souls, and light of our people, the flame in our hearts. Send your Santo Niño, with your scepter guide our people. Reign in peace forever, Pilipinas is your kingdom. Send your Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice, bring to men your peace and love. Good morning and thank you po.